Hello viewers, una guy don show again this evening o. Make I do small amebo na. Which other work wey I get if no be to dey do amebo? And the amebo I wan carry come your way this evening na concerning actress Evangelist Eucharia Anunobi and her small boy boyfriend wey be Lucky Opara. Na I carry come your way. If you check now, you go see say na wetin dey trend now be this, and I say, "Toh, me I go make effort also make I furnish and update my viewers with wetin dey up, wetin dey shele." Eucharia Anunobi, 56 years old actress, Evangelist Eucharia Anunobi wan marry 27 years old actor, upcoming actor wey him name na Lucky Opara. Viewers, make una follow me see this thing o. See Eucharia Anunobi. See Eucharia Anunobi, 56 years old. See Lucky Opara, 27 years old. 56 years old, 27 years old. Make una do the calculation. 27 years plus 27 years na 54 years old o. Na 54 years old. And Eucharia na 56 years old. Wey be say e senior this guy two times, plus including jara wey dey on top. Me, I know say age na number o. Age is just a number, I know. And I know say age no be barrier for relationship. It's not supposed to be a barrier. Age for no be barrier for any relationship or marriage. But wetin, why I dey do this emphasis now be say I don see that guy eye. That Lucky Opara, I don see him eye. Na small boy wey just dey come up, wey never flex. E never flex finish, e never mingle. I no want tomorrow make somebody come dey cry say small boy don break her heart. Na im be my own now. Say small pikin don break her heart. Na wetin I no wan hear, because Eucharia, I like you so much. You be one actress wey don pay her dues for Nollywood, and you don distinguish yourself on and off the screen. I no want tomorrow make you come dey sob say small boy don break your heart. But anyway na way, no be me go make choice for you. You know, but wetin come be wan vex me before, although, you know, e be wan vex me small, but I come reason am say, ah, this thing no suppose vex me, be say when this, you know, anywhere wey small pikin dey cry, dey point finger, if im mama relation no dey there, im papa relation go dey. Of late, this rumor, when this rumor just dey come say of this affair, Eucharia, you deny am say na lie. Say how a whole you go come dey friend small boy wey you fit born two times. Eh? Come even dey ask the question say a whole you wey be evangelist, eh? Because I know say for this country, when women don try their hands on relationship, do, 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 e no work, the next thing, dem go run enter church. Either as a chorister for choir or as an evangelist or as a, before you know it, their song go change. The song wey you go dey hear for their lips na, "I am married to Jesus, Satan leave me alone. I am married to Jesus, Satan leave me alone." So, but e come dey surprise me say after Eucharia don marry, in the year 2000, na im marry im estranged husband wey be Charles Ekwu. That marriage na 6 years e lasted, from 2000 to 2006, and they come break up based on irreconcilable differences, you know. And that marriage produce one son, one child wey later come die, and that thing pain me. Since then, anyway, Eucharia, you don try o. Since that 2006 to 2022, wey be around 16 years, you just dey. So you don try. So I sure say at that beginning wey the rumor dey share, because for every rumor, iota of truth dey inside. Wey Eucharia dey deny say na lie, I sure say na because she never dey sure wetin she dey into, wetin she wan enter into. She never fully understand the small boy. She never, you know, I believe say na im make she dey deny. And at a time, as their secret love affairs come dey progress, come dey make meaning, make sense to Eucharia, na she come dey grant interview, dey admit say im wan marry again, im wan settle down. Come dey quote scripture. Eh? You see, dey quote scripture, dey quote Bible, say the Bible talk say e no good make a man stay like that. E no good make a woman just stay like that, dey burn inside. You know? Say e no good make man and woman just dey outside like that, dey burn. They need to come together, they need to mingle. Say marriage don dey hungry am, but say im dey wish say God go bring her way somebody wey go like am for who she be, you know, and admire am, wey go marry am. And finally, finally now, I sure say she don sure. Make e be say you don sure true true o. She don sure now say, you know, e can happen. Na make they come dey expose am. You know, for this video now, I go show you one birthday greetings wey Eucharia send to Lucky Opara. Omo, as I go through that birthday wishes and greetings, I come dey blame myself, say which kind luck I get for this life sef. You go see am say e promise am say, ah, this one na the card o, but your gift, e dey inside bank. Oh my God, why I no fit get this kind luck wey be say woman go dey send money into my account? And I know say no be small money e go be. You know. So viewers, I don also send videos wey I go wan make una watch the video, dey see how the body dey do two of them tinini tinini. You know say man and woman matter na serious matter, body just dey do the two of them tinini tinini. Just watch the video, I shall be right back. Come back, viewers. You don watch the small video, how body dey do them. You know, good things are good na. Who you go be na? Man and woman relationship or, you know, runs no be small thing o. You know, the chemistry is still strong na. It's a natural thing, no be say na artificial. So I still dey reason am say after all this much much, Eucharia, she don stay after her first marriage crash 2006 till this point now, which is about 16 years, she don stay. Me, I bin dey reason am say, like, Rita Dominic marry mature person, mature man, you know, I dey reason am say she too for do that kind thing, follow suit, you know, go for a mature person, you know. But, you know, it's her life, it's her choice. He don choose a small boy, 27-year-old boy. But my fear be say this boy, the beautiful ones are not yet born, I think. You know, na wetin dem talk. I don see one novel wey the title be that, say, "The Beautiful Ones Are Not Yet Born." This 27-year-old boy, can he cope with a 56-year-old woman wey be say na retirement, both physically, both chemistry, biologically, na im that woman dey go. So, viewers, I don't know wetin your take go be for this. Make you chook mouth for this matter. Eucharia, was it the right thing or is it the right thing for her? No, na correct step wey she don take to decide to settle down with a boy young enough to be her own son. Abi na, you know, is everything okay with that decision? Abeg, for comment section, make you chook mouth for this matter. Like this video, share it, viewers. I promise you, as news dey break, I go upload and dey give una. You know, share this video, like the video, share it, subscribe to my channel, and please keep viewing. You know, until I come your way next time, I am yours sincerely. God bless you. Thank you.